wona mansi bila fe folo men fasaye ka kedala ni rahman jibe man satalla la fanja mun soro len afango kilin na ka fa ka fanja bi fabi ay rabbikum atukajiba wonte ba ako waya mutiru sama 40 yom sama be kala tiltanani wasanjo kamulun ne kewla maniyo wala be kala banko ka kanya mo men falin dolu go solingo dolu ko bakan ñi ñamole be falin na faye nak sangola ay afe fonyola wala jata diata sansot wono fi ka suru yena bino fe kote ako na yakri juna min al-lagda ka annahu jaradun muntasib anaga muru karo dola wono fi ka suri fay jafun kiyaman yanjuru ngani la fana fon kada madingo bebe fire ngo fatal wurata ñi ñamole kono muru rahman kono yaji beba aba fole wayr sudu alaykum aswajun minan nari wa nuhasun fala tantasirani fabi ay rabbikum atukajiban man sagene ngal be men fan yalde nasi siyo kiyale kanga ndimba malo si jene yo nyamo la mutan kada madi ngol be nyama bammen kono be fasango bala dimba muta mbe kon konta nyola mbe bor dimba borol la ntata nje yo matu badalu li arla kayral ar ama wala wa samawati wa barajulillahi alwahidul qahhar wa tara almujrimina yawma yajmukarranina fil asfar walu momo iteri kuru woni jeno nyo ibe jolo jele wulita dama bode siko tata be jeno nyo singo alquran wala fonte ma fo ako yo witawal mujrimina yawma yajmukarranina fil asfar ama wala sarabilukum min kadirat dimba dendi ko babe ama wala wa taksa wujuhuhun nar ay abenya ku fari dimba ngo alinyin dulan jibe ba ka fugo mamusula kono ma man yote bola kew bala manke dingol ina bebe benna ali kiyama dindingol ye kuru yente fay min tolem fa wala be kumalema ibe nom ye dingotu dame ngam keda dinti wa manke dinti wo ya fay dame fay fu de ma dimma wo mani dingol ye kuru ibe no mayla dimbaya mo hulu balite kerinde nka kumole faaliye ma sibo keda wajil fadli jannatu wajil fadli ma wa bi jahannama fana fandila wala nyam ako masalul fariqain kale ama wal asab wal basiri wasam hal yasawaini masala afala tatajakaru mbasiri mbe fe alam fan ngo mbatu hekatun sam so femmilit ma sibo be kering ako ali hekatu kitabo e men sambanan fonga faaliye ako faksilu arba bi arba hey al kunani ko kunanil faksilu wajuhukum bima'i uyunu alali nyaku wal nyanya jiola falyalhaku qalilan wal yabku kaseeran al qur'an wala hey al jelo do mandingal yakumbo kumbo jama ha kitabo kila ko ako faksilu wajuhukum bima'i uyunukum hey alali nyaji bo ali nyaku wala faksilu alsinatakum li jikri kalike kum al koma kumaroni wuli afoku al nengo kan al mario to finkon ngakum wala faliyeten ay ñune faksilu qulubakum kasiyata maula ala li sondo moku ala nyasilan faksilu junubakum tawbata rabbikum ala la junuboku ke fanse alam lisa ay wofo ndol na da muneke fonga kafu nyoma ngadi yamu nali manyina ay sanji kilin nen tosi nali be yeti la fo nda da ngami la fonta kilin nen bar fore dio kuyata musol la nyaka kuo amanke ban kilin doron ne lota fonga safero ka kay ditalul biro te je madundi dam bari ñu be fele na man iko nyaka molu sonna da mennu kacate ni mumen ci biro iko amanke kila nyala ko ali batal na me dante ngandante alta makarimul akhlaq ni mar keme ni mar tansay anin kilin jeji be kila fangola ngan simbalu beje ummi habibata nin ummi atiyat ñunu mu kila la ngan simbal lati lamma hajara ar-rasul wa hajara ma'ahu nisa wa takfulu al-jawa fa muhammad fa moy ñi ay mune fay akay wala tani haka mo kana mo fatande an kati lahmatan natiyatan bayna safarayni ala al-fari muhammad la kum wala ñin ñu ko man jibe ba lahamatan naati atam bayna safarayni ala al-fari lila moy de ni ma jëm makarimul akhlaq kitabatu jamjeni ni mar keme fulani mar kallu abeji
kila sangola ngan kimbala ya mari dile nyanta memba ko mo kana mo fatandi won ngo men na musu nyaaka bali be bulu tamu tale ye dabiti ba to wonde to nyaat ndañu wala foye ako ali yejibe yoni na dajibe fulanjang nko e ko ngakuje mawokal ba ambe nyim fala lumme wolu tuma do atol teje bar ministre sango be ngudal nkaye ko ngani kunji be nyo fi alko ndol bantan ko lu kamuso si ambuke sambano mambalang bari duike ko do bebul moto bebul imam fo dañu non imam fo feto fato la musu kilin sunkutu ko non ndete je nono la ngala fi mañot iko yow kisi fo alon debe o mara la no yela sunkutu ko non do mara nyaadi ha wa musu kilin fon karo ka fay man farlo sinya fula dia nim feti roye motota wanni musoli e susu na fodun tun ko mo yene nen sangara bay kay mancende wala manke bang ni na daji be mun be kerim bi e jamano le lota kunna wonan da kerin ni fu don to balatul kata ko mbone biye be dame nyem fay fu tala lulu kumata ita senjela sindim be do ko na manke musot abebe bo so bayndi la wodun tun kuma bo sitiri bo be mu musot do ronne te kete je na manke kondokto ni bo si dara ko wala be non ko bayndi la ke ba futu balolu be sire musule kamani boto sa woko bondi minto jekke way fu atali arrijali kawamuna ala nisa ngo mbe sire mbe fa ala nan la jannale be jam parina la le ka sunkuto bondi jam sate di ngol abuga ke bang tente fo non ko nyino wala man asi menje tanil ibe jikirin sambu jambe parle wala burama nana ta wala be nyinyenen munan burawo me nga ba soto laje so wonde bang alto jomo ko no jam fo woto ba ngani raali be ko non wala ben ton la jal wadum be keno la nyaadi ali ma sibo doñ ha nyinta ma sibo ba ni na daw fana jibe sanfon din kewlu fana kenya jakalo war bawo man la fidim ba dañinen partili watili ni muso kele be la feri won bawo fana si benno bang ni ko sinkiri kuwa ko e mansi fudula urarabe musolu no mala fita fane musodu yela wo mu kayral hani wonte kayradi fereng en tolle jomol aliyama sibojet molu na do tara mujabjabina la haulai wala ila haulai mbe kafir yani muslime yatem mbe jakanire ni en tol jibe mbe men folaliye muhammadu ko ni tata makarimul akhlaq ba tandilela ako wala to saviru hunna fin najwa muso adiyata kewke kango kono ila kulloy na kakaw muhammadu ko wala to saviru hunna fin najwa wala tuti hunna fi jal karabat wayja kabbarat li maryam dhahaba kayruhu wa baka sarruha wa dhahaba jamaluha wa akima rahimaha wa atadal lisaniha لا تؤمنوا على ثلاثة أبي على مرادي ومرادي على سري وفكر على مالي بني من فلالية على جيبه من فاتلالية عليه هكذا ده مثلا نمبر تالين ولا لا لالية بري تالين ودول كافي كون كتالين ولا مالي القرآن موي ني القرآن يكورة داودا سافو على ربلاكم مثلا نمير القرآن موي بالول لكافو على جيتا كتالين ولا القرآن سورة وسارة سافالي على ربولكم مثلا ما بأولد وكيرها أبوك ولا فبان القرآن من ستى الله مي داسن ولو داوك تالين ولا ولي فيسالكم وفهمونه نميرا وساتين كوان دي لا يند تالين ولا على مول بيلكم مويلا نيامن باو ngatodo ala le sango ka taalin wala ali ribulakum masalat aba fole asi abul kariya ite jaali mursalun ngamira en bekele moto mfana be talin dinne la ali hekatu bari talin wonen me yalon koy bina tarla alqur'ano la soli alaman beki sala jahiliyam ba abuga kumo bodu la lon soka kum fadula abuka lo ako nyin kitabo fundi da nyin kelo bandula iba fola ay makarimul akla kaya fi akba fitila la kunya le beje ay ke ba kilin soto في اسطنبول وارسل ابنه الى طلب العلم رهب
lonna baka nga yadi ngo parende akayta londi ni non wa tahu salasa hadiyata ay hadiya sabal diyala jariyatan alfu dirham min jariyatan wa fard wuli kilindi ala nin jol sunkuto anin suwo hadiyatan li sey abe diyala kasida di ke balel abita londo nyini la membulu ali hekat ako biringa nyindi di ngola kay ko ijhabi ila rahab wa yuallimuka salasata ayami la tatajawwaj alajibe hadiya sabay wala diyala akayta ya karandi tili saba akana tambi wala yake lonna dinni wasalata suwoka atat afudada matuma men ngabani nen kala wa arsalani abi ile kam falen ki kan ayu allimani salasata ayami la tatajawwaj akuna ali ala fida yankarandi tili saba ngake lonnatin dunga se akana tambi tili sabo lonna emira ayakungoji ma bawuli la kay sa wallimuka salasata aharufin mbe londi la harafu sabala in hafajaha anta alim nenyin harafu sabo tanka tili saba kono e fanamu lonnale tisite ko bismillah tilo folo ya ibtada kali aliwa akay natak wala le bobi bilan tili folo ta kay ha akay ituni alfu dirham wuli kili ngodin ay wata bula alan akay nga wala folo akay bismillah akay illam tafwalu kayra ma tafwalu fala sayyalak hey fondinke ni man kuke manyan na men kala kute wala kata wala folo ni man kuke ni manyan na men kala kute ay nyina doku walum fatilo boyta wasa mo fano ke dana ta kay ngaw no la kay bismillah itu ni jari sunkuto ndottil jon sunkuto ayo sambala kono toto akay ko fondinke koy way jawuti ga hadiyata li ikramu falarat hey nin ayatara akay ne jawutu min salatakum awwal al kainin nini moye lanno sidi wallanno jamfantugo kana kete folon ndembe sambalali en nan alquran o ya landi nyame alkaje go tali ngo bara bota alquran o le kono bar tumano ninga sada de la kurata falota lon alquran o le famala kuma be nyindo fende ba alquran adiyamu diyamu nyamen na sababu no julo ni ngala mantiko ibe wolon na le folo ana la bayane yenna ko momoy ayo fodoron ka fasari wonta dangoti memin folali ala li tulot ako samu anata kay na fenan suwol ay suwata bula ay mune fay way ja wuti ga hadiyata li ikramu falarat nim monin kere bunya nate kankana murun ko bismillah til sabo banta hadiya sabo banta harafu sabo ban aya bula sey lamma wasala ila abiha bila futata fama akaya ataitu ya abi anta alima kay wallahi kama kala li sey hey londo li man barako nyinal atena sala fenna londo man doya baraka nyino le doya bawobi londo be mbulu nyame mo man som batal laji londi sifa be molu kumoto wolu nyanta tila sango nim banko le tema non nim barko be bara be no la nyaadi atol lan jaba kunda jali men dun karam mota tubabu karandi ngabe ngamira le ko kungo ko falu kay wurale jiye bute ye bindo ke na ko do ci kay karam mo joala wala mbuka ke ba wodi ngoy barako bo mi bala karam ngoy tele kajo ndate lo nyene le ala ti ca ma horo ma sen woni mun jiita diya monin feya ko la wala manke ba anyun kay mun kata men be barako sila afoba ate lo kuntu nyina ala ti ca bo ko jabi ku fanna men taw man hanyani wonda tonya ida dun kela dimba bal men ne kata la karam mo jo wala te men kata sila nga foban aman sen soto ba nde kedu langa ku mo le foy men be kere ya jele fonin ke oni nga fa ko makasa ma bi sitata asfur ani nga fa na ta wutu kari woro nyin kari woro anadu sarafa la lafita banko tamala kay bismillah ayabula atata hatta bawoda min biladihi anata jamfe fangola banko la baki hatta najala ala baladi malikul jabbar atata ji man sakke mo fa man so la banko to wolunga e bengola talato oto
bengo me yala kole ata bake muta marba atebe futala ayatara wotuma rawante fe abe kering police lu sabata tamburo be kumala abe kafo walinna na masaya hayna banta jana be sire masa siranko ay sandara mori fula bo ko fonnin ke o men kana ali bendunga ali asamban ya mutane nana kafo fara fo na londi bayna yadayil malik man sanyati limmo amma konto nga man fen fa ko sandara mori ya ni tambi ali ta fenna so ko na mbatu je haninga bo bendun dinni ngodi jakale kafo jakalta nyemen dinni ngodi daye mira barin karamo ko illam tafalu kayra ma tafalu fala sayalak nim man kuke manyan na men kala kuten nan dun sonta ko man kuke asondo mo nata ko ka danke ne ata ka karamo e men fa talibo na malla karamo la kumo la fenta ko kono ka kuma le fo eten talibo be furi mu talibo le di memma karamo la kumo mu itulo dum memem fole dinni ngo danke ne akut ita na sinde suwo kono fobe ngo janjanta man sana ta ataraji abe nyinin kala akaye ko mun tango men ngakine kaabe bun kona ko e fadi woli ala ko mandi nyana ana adun tabun kona da sura kaye fonnenke wa hababtu laka nge kanun mbe nyinin kala wa adraktani yentara wala sali ibunan wala binta dinke tembulu soko dimmu salasa imratin kulluha akimun musu sabale bembulu abe bore wa kaccuka ibunan nyemuta dingot ralita dunyata kay ralitun dunyata ako bismillah wasama be ngo kili banko be kila ko e ko ngadi ngo soto ye ko dingo wo mawulu wade kalama da ko al kay menje sire ndingol banko ni wala janjan wo maka sama hal maliku sittata asuri ani man sanata wuju kari wor man sanata banko be kila ka be tamala kari wor ko tak ako ko wada fatu malki ala hajal wala nganna man sayadi nyin dingola banko nga sembo dia tella nganna dimbaya to atele bulu mobe kuwo ku kele nyin nyinen atama takariwo ani wala bote feje man sadala seylo men ngoguraro hasi dolu nin juwa maalu nin kubara hali nyo kilkeno ko iko ali nga benga fero de dawo makaru wa makarallahi wallahu khairul makirin itolu be dabaro de dala tara ala batakanna yajele akoy bente ya masala musu sabo kilkeno kon wa hamida bil mal yul tuse ko do la ko din tatol bulal bal kono dingol la man saya nyim malla fatol la malla sa alla ba dingol la kadu hanna bita banko ka ali barin cewlu be janna nali fañolo ase banko kara fano woluma atol be mon dole feja li nyin ko do muta nali eden kanna man sa fela ta kunu ali dunga la nyim man dingo kan hana mo kilin kono ma no mbesi denga kan wala ala ko atele nyin kono ma nana ta ba fala ale fero jet wole ko do muta yede man sata da wasirin ningo man sala musike ba parende atata da kuro kam mulimman laylan suton da kon dir man kunja da kuro atata lo larango kun o kay jena ka ente akay munen yin suton na kay ko wat jitu ilek nate telekan man sayen tu telebul farlo men ben nate ma ko mo sulata ko kula yenyinen kanti tan na farlo ko ma bi foyadi fannin ke wore mira la ranga kay musike ba jaabe munela akay barin karamo ma wo fani karamo ko ja utumi na falata kun awwalal kayni ni moye lanno siti lanno jam fantungo kana ke folode ni ngo ke ngaman sa jam falen dun taw bendino kanyo fay fo fano keta waman sem bendi wose wosamo wo ko e ngami randala ke bayale njafa sita fe hani bi man sala musuk men benda sinkam batu woyeta ba jata bunya be wala ngami ra wonya da man kakasi konde wo fana e pare kam makarabana jioluma wosamo suuto ay da kura kan alo sala rango kunto akaye jenenga kayente muneke da kaye kon natetele kan man sayen tutele bu nda ko mo suula da fewo fenna ye jenen ka farlo benna te man suula tanta e akayen karamo ma ko karamo ko ja utu mina falata kun awwalal kaini ni moy lanno siti solo kana jam kana wode kata fa suba wadan la wadan te janjan iko man sala ma nyori ngoye tele be felo dak ba wete o hani ani jato naye jata nyapileka we pare kam makilo lulu jono ferri
ala kasirati ya jumruj akaye kilo lulu jono sit pendal fema men ya lon ko tele feata bayo beta ay wala la kan bo da so bondi asunju kense ngo dolon aw male da kura kan alota damen asingotu kasambarango kuma den ngo ko bi mbiri nata jango chakanu ban akaye nate tele kan ibn fala bi walla ngefa walla yenna farlo dinna akaye ala saway saw akaye mbatu kanji ajita la ranka akaye mbatu kata jonkon ko ala mura nga wala baya so nga nyobore mbiro la kurto amuru tana ka ka karamo ma fonye karamo ko jawutu min fala takun awwal al kaini nini moy lanno fiti folo kana jafa karamo yebe pendelo ay fay jana la bango jono be kundu da teroto jela man sembendino fano ke data da ko al ngamurun na molu kan ngaben ko te dan ko nyinte keti jelle buga ma nyato nin si da kam ma musuku wala seno abe mun kela de munu te la ila magde feren tumulu kan iko silande men kela ngaden kan nga man sala waci mano kili ni woya sibe ma nyo nside du ngabul bawo tebe jido da na e kono ke mbebe den nan ni musolu ben ko nyi ndingola ka iko bismillah waci mano ko kontano tambita wuri yemira waci mano dole ko salifona katara kandiyo mutanda kamira su wala ku banga kum wala fali alka ka jele karen jaman jele si wona de da ka man sala ma nyori ngoy kanyina furdi farda man sada karo men na wala sawunta ma nyo man sabina kari woro muna kari woro kono mo la kawtande mo woto ma ngaji ta daw man sa ekipo mo bebe tulolore inata ma nyo bulale mo be nata konton fo ma nyo abuka sino menko na manyo fa kurandale ka hana bejan a kurandale ko hani jemma je hani bi abinal kuma ba ko mol be janjandi ngana da fundi cew kan aya fele anin menno be je ya je ko kata yele mat ay ku jaman lafi wa bida konton atat ala muso keba kili kanyinin ka ni tele futwo ni nyo mbe nyinin ka ijigi da ko yejele kala muta men si kono kenon nanyi manyon akaay way kana njomoli ko mune mantu mo wala bu akaay ha bari nyante tele nyinin ka yalo nyame yew foñ akaay ntul kani la dingola jer bar ntol dum be aje ko wala kono ka man faye dey wata ay dum teman ko kuma ne musu teman ko ay da soro nga ya nyinin ka wo fana nyin kuma kilin wala fa ay kono ma fango kila ay da soro ka nyinin ka aka setane dun tan ni dingola tem man salata nyin ko mola sila ay dey ay atara wa banal baita milan ala majabiha fato ko ma mayli kilin je jaay bu ngoloje ke kana wol lebe je wolu mala mo faadin kiran ni ngala fita men fala so mandabe wulla doronga be kayto tampula adu tebul akoy tawoliya yenyin kayto dil itabe ko dila be do killa be do tampula adu ngabulu wala ni ko nyantana aya bingo kit ay kayto tampo akay wodara mota yebori wo bungo to eta nyin dila biringo ya ko di ay wati mano kila ay don tampa kay watu mol jam fakane do mandi wati mano hakilo ba kanko akata kunta la bardingo kata menna wo mawlo ibina alala do kuwa jela ya jele wakada arjumanu ayata musu kilin beje moro liya wata man se ko nyanta si se duntun koyo fala ya tabe kinimiran kilin duntun kuma arjumo min suba bote la kurata damen fonde bedo ke bedara matiyo ni mboro jela ya londi hani mondo na ya bila sadato doroy hajo jara wo fana wode da banta be fanula la kurata ay korda bayla la lo bedo kay min dinni mo janen dara mo elana hey amadan ko ay filo koro wayaje ko nimmal lo mbe fele la nyinkan ay dara mo da saba kay munen akay ko moro li e telephone nga sadale soto iko ni mondo ci kan haajo be jara la ye telephone ake alay ma ko ya kay man sayen kimbe hawdire yo badi wala ya baraka baki ala baraka baki watu mol jam fajane doron
alnal badi malo mala mba falale bye bye fo tuma don